Autoridade Protesaun Sivíl rejistu dezastre naturais hamutuk 21, ne'ebé akontese durante semana ida primeiru iha tinan 2025. Segunda-feira ne'e, liuhusi konferénsia imprensa, Autoridade Protesaun Sivíl atualiza informasaun kona-ba situasaun dezastre naturál semana ida nian, iha salaun konferénsia edifísiu APC Caicoli, Dili. Kuarta-feira semana ida, ne'ebé hahú husi loron 6 to'o loron 13 fulan Janeiru tinan 2025, akontese tipu dezastre sira, hanesan besá iha kazu haat, ahi han ida, anin boot 13, inklui rai halai iha kazu rua. No husi dadus hirak-ne'e, preenxe kritéria ualu, apoiu de'it emerjénsia 12, ema mate ida, no númeru ema afetadu iha 95, ema evakua 13, liuliu iha munisípiu Ainaro, Baucau, Ermera, Lautém, Liquiçá, Manufahi, inklui munisípiu Viqueque. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Xefe Seksaun Relasaun Esterna Komunikasaun APC, Nelson Nunes Orleans. Segunda-feira, iha dia 6 to'o dia 13 de janeiro 2025, durante semana ida-ne'e, iha rejiaun Timor-Leste akontese tipu dezastre mak hanesan husi SENOPS ho APC rejistu, kazu dezastre hamutuk mak hanesan besá, uma haat, ahi han uma ida, anin boot uma hamutuk 13, rai halai estraga uma rua, preenxe kritéria ualu, apoiu de'it emerjénsia 12, mate ida, númeru ema afetadu hamutuk 95, ema evakua hamutuk 13. Liuliu mak ha'u halo detalle tan katak munisípiu sira mak munisípiu Ainaro, postu Maubisse, suku Maulau, aldeia Rita, iha loron 28, iha fulan Dezembru, tinan kotuk ba ne'e, iha 2024, akontese rai halai sobu komunidade nia uma ida. Suku Edi, aldeia Rai Mera, iha loron 28, fulan Dezembru, tinan 2014, akontese anin sobu komunidade nia uma ida. Iha munisípiu Baucau, postu Baucau, suku Buibau, aldeia Luidau, iha loron 29, fulan Dezembru, tinan 2014, akontese anin sobu komunidade nia uma ida. Iha postu Bemasi, suku Bemasi, aldeia Betulale, iha loron 1 fulan Janeiru, tinan 2015, akontese besá komunidade nia uma tolu. Suku Uigai, aldeia Lari, loron 1 fulan Janeiru 2025, akontese besá komunidade nia uma ida. Iha ita bá ba munisípiu Bobonaro, postu Maliana Vila, iha suku Tapó Memo, aldeia Lepo Guen, iha loron 8 fulan Janeiru, tinan 2015, akontese rai lakan kona vítima ida mate. Munisípiu Ermera, postu Ermera, suku Riheu, aldeia Sosoher, iha loron 5 fulan Janeiru, tinan 2015, akontese anin boot halo ahi han komunidade nia uma ida. Maibé la tama kategoria, só hetan de'it apoiu emerjénsia. Maibé suku Lisafat, aldeia Tatae Ulo, iha loron 2 fulan Janeiru, tinan 2015, akontese anin sobu komunidade nia uma ida. Iha suku Petete, aldeia Lobala, iha loron 31 fulan Dezembru, tinan 2014, akontese rai halai sobu komunidade nia uma ida. Suku Petete, aldeia Foho, iha loron 21 fulan Dezembru, tinan 2014, akontese anin sobu komunidade nia uma ida. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.